Pintoe Iblih sikureueng, pintoe. Ban tabuka tamong laju. Sikureueng boh pintoe Iblih. Meunyoe tapeugah tamong laju jih. Antara laén, hubbut tazayyun, cinta pada solek. Nyan dara barô ka buka pintoe Iblih nyan. Dara barô nyan. 2 juta ongkoh solek. 2 juta dah khauri ka lheueh troh jamé. Ya cek-cek muka. Lheueh desya péng habéh lom. Lôn lakée meuáh teukeudi na lam kawan, jeuet keu tukang hias-hias gob, nyan péng hana barokah. Hana gét péng nyan. Meunyoe bila mungkin alihkan buet nyan keudeh. Alihkan buet nyan, pinah buet solek-solek gob, peugöt-peugöt peulami mantong jeuet. Karena peugöt peulami geuyue pakon, geuyue peulagak uroe pesta, bila mungkin pasang lampu-lampu lom. Geuyue peulagak, karena nyan nyak jeuet keu keuseunang hati peugöt peulami peulagak-lagak. Tapi meunyoe mampu, meunyoe mampu, papan bunga sepanjang jalan, meunyoe mampu. Tapi meunyoe hana mampu, bék. Nyoe ladôm papan bunga sepanjang jalan, sie leumo dua boh, peulami sewa 18 juta, dumpeue sewa-sewa, habéh woe linto, peuteupat utang, 300 juta. Mak stroke, ayah meuninggai. Ha, nyan meunyoe nyan buet ka jeuet piôh. Lam kitab Sirus Salikin cit han geubi peugöt lagée nyan meunyoe mutang, bék. Nyang keumampuan mantong. Kheun ureuëng Aceh, jak beulaku linggang, pinggang beulaku ija, ngui beulaku tuboh, pajoh beulaku atra. Pakon hal lagée nyan? Nyan inoe mandum ka meudeuh-deuh inoe, peugöt peulami bui luwa, cit tok na peudeuh-peudeuh. Ka gadôh rumoh ngon peulami, rumoh BO, peulami beuraya. Alasan halat teungku. Padahai cit na tujuan lam hati. Sombong, sombong. La tadkhulul jannah. Han tamong syeuruga. Ureuëng nyang na sombong lam até sekecil zarah, ubé deuh ipo sombong han tamong syeuruga. Makanya bainahu wa bainallah, nyang teupeue droe ngon Allah. Peue tujuan peuduek peulami di luwa, peue tujuan bloe jeupara nyang lagak, peue tujuan sewa peulami nyang meuhai, peue tujuan pasang papan bunga, peue tujuan, peue tujuan, bainahu wa bainallah, droe teungoh Allah nyang teupeue. Ureuëng laén hana teupeue. Maka mudah-mudahan pesta nyang ka tapeubuet bék na rasa sombong, melainkan untuk peuseunang hati aneuëk, peuseunang hati jamaah nyang ka geujak bak rumoh tanyoe. Makanya peugöt khauri bék peugöt utang. Bukai lé. Teuh lom pintoe Iblih, ilmu hakikat. Ilmu hakikat nyan hati-hati nyan. Meunyoe na gurée-gurée jak peurunoe iéleumé hakikat, simak beugét-gét, kareuna na iéleumé nyang kon tingkat geutanyoe. Na iéleumé tingkat SMA bék peurunoe tingkat TK. Hai teuceurna teuh, hai ceurna teuh. Lôn lakée meuáh bari that. Droeneuh mak, nyoe kadang paham tingkat TK. Bék neuteurimong peulajaran tingkat SMA bék. Tanyoe gurée, meunyoe neukalon murit awam, bék bi iéleumé tingkat tinggi, takot seusat jih eunteuk ujong-ujong, seusat jih ujong-ujong eunteuk. Bék peubeuban gob. Meunyoe tauhid ureuëng awam, peurunoe sifeuet 20 mantong ilée, alhamdulillah ka jeuet. Peurunoe sifeuet 20 mantong, bék tauhid meudalam lhok keudeh eunteuk, han ék dipaham jih ujong-ujong eunteuk hai seumayang lé eunteuk. Ipeugah droe lôn ka trok makrifah, hakikat, tarekat, syariat, meudarupeue tai peugah lom. Padahai seumayang meusaboh watée tan. Hana salah nyan ilmu hakikat, hana salah ilmu syariat. Tapi bék geutanyoe taombrak-ambrik ilmu nyan, kareuna tanyoe ureuëng awam peulajari deungon biasa-biasa mantong. Ilmu hakikat nyan pintoe Iblih. Hati-hati, tameurunoe eunteuk kon gurée nyang paih, takot Iblih menjadi gurunya. Nauzubillah.